Нохчий, кхачий, уьш кхоъ цхьаьна хуьлуш ду даимна. Нохчалла цунах олу-кх тӀаккха. Ткъа хӀинца тахана Хьавас чохь хьахий-кх, нана, ненаца доьзна дуккха хӀума ду-кх и нанас, нана дезарг деза доьзална. Нанас безийтахь шен дехой беза, нанас безийтахь дехьа кертахь болу лулахой беза. Оцу нене гӀулане ду доккха дакъа дӀалоцуш и бер кхиорехь. Да, иза сискал йоккхуш верг ву, иза доьзална кхача напха лохуш верг ву. ТӀаккха дукха йолу хан оцу доьзало ненаца йоккху. Цундела и мотт Ӏалашбар тахана хӀокху чохь суна хьагуш берш дукха гӀолахь доккха дакъа мехкарий бу. Шуьга бу кхайкхам. Шу синкхетаме хьаьжжина, шу оцу матте болчу безаме хьаьжжина, вай кхане дуьнен чу наной хила а, несарий хила а хила даьхкина ду. Даимна доьшуш ма ца Ӏай, тӀаккха кхидӀа оцу шайн доьзалшкахь и нохчийн мотт ларбар мехкарий иза шуна тӀехь ду шуна. Тхайн нана суна дага муха йогӀу? Тхо 10 йиша-ваша дара. Массеран наной Дала декъал бойла, массо а къанвала а, вала а веана ву дуьнен чу. Нана дага муха йогӀу? И сарахь и чу еача, доьзална гонах охьа а ховший, йоккха стол тӀе текх охьа а дуьллий, цо куьйга еш хилла ахьаргалнаш, демгалнаш, и дӀайиш, ахьар межиг лачкъабеш, цхьа дийнна, цхьа ламаст дара-кх и цуьнга хьожуш, цо уллехь дитчи а, и яам хьаяллалц, и ахьар хьожа яьлчи а. ТӀаккха цуьнан садаӀар муха дара? Пастан йома йиллар, кога тахкош ага дара, багахь олуш назам цхьаъ дара. Ненан васт суна иштта дагахь лаьтта, сайна и гиний дела. Пеш яра вай чохь дечиг дуьллуш, пеш яра. Цу хьалха оцу пеша тӀе хох кхоссар, ахьар топ елахь и а йиллар, картол елахь, хӀуъ елахь, и цхьа, и цӀе юй кхерч, оцу ненан товгӀа юй пеш, цунна хьалха оцу текхаца, оцу нохчийн маттаца, оцу марзонца иштта ю шуна. Тахана суна баккъал бакъдолуш чӀогӀа къахета хӀокху вай чӀурах. Таханлера берашна шайн наной муха дагабогӀур бу уьш? Муьлхачу кепара? Дийнахь сарралц хӀара WhatsApp кегош йолу нана, иза цуьнан масал дац-кх тахана. Тахана хӀокху чохь элира-кх Йисит, доьзалехь ешар аьлла. Доьзалехь тахана шен ламаст а дина, эха сахьтехь, сахьтехь мукъанен хьажахь, хӀара ма хаза яздина-кх, Делахь ма хаза маьӀна далийна-кх цо. Делахь, ахь даггара аьлла долу дош хьан лерсина хезна а ца Ӏаш, хьан дагана ма хезна, даг чу ма кхочу. Хьажал, ас иза масал дала ду шуна. Цхьа халахетар хилла-кх хьуна. Успокойся, всё образуется, всё будет, всё наладится, ас аьлча. Цхьанхьа ца кхочу-кх суна. Амма аса йоьхна ма хилалахь, йохий ма хьовзалахь, Дала мукъалахь дӀанислур ду хьуна иза. Хьайн даг чу ца тарделларг Дала шега хьало аьлла хьуна. Хьайн даг чу ца тарделларг шега хьало аьлла хьуна Дала. Даг чу кхочу иштта долу аьлла долу. Вай маттаца, вай метта уггаре доккха беркат муха ду? Вай нохчийн матто оьзда хила декхарийлахь ву-кх вай матто. Оьзда хила декхарийлахь ву цо. И цхьа муха хуьлу, оцу тока тӀе Ӏуттуш индикатор хуьлу-кх, ток ю яц хьожуш. И санна, и цуьнан и мотт, цуьнан безахь, и шен матта а гӀерташ велахь, и стаг, и цхьана доьзалера, и цхьа орамера вуй хаьа вайна. ТӀаккха тахана маггане а мегар дац шуна, я динах ловза а, я маттах ловза а, вайна Дала гечдийр дац шуна. ХӀара нохчийн меттан шо хелхарий, байтий шо хила дӀадала йиш яцара шуна вай. Тахана эхь ду шуна вай, цхьаъ бен дуьнен чохь, Нохчийчохь газет дац вай, «Даймохк». Вай халкъ дилхча делхийна шуна и газет. Вай халкъ махках даьккхича, махках даьккхина шуна иза, юха цӀа деана шуна иза. Мотт ца буьйцуьйтуш хенахь, суна дагадогӀу хӀокху чохь 2019-чу шарахь, Дала декъал ван, Чакаев Катин юбилей йолуш, цо аьлла дешнаш чӀогӀа дагах кхеттера суна. Сох академик винарг нохчийн мотт бара, элира цо. Юьхьанца школа яра и, начальная юьхьанца школа нохчийн маттахь яьккхина шуна. Оьрсийн мотт, ингалс мотт, кхиболу меттанаш хьалха а бохий, хьайна Дала белла мотт бац, и хилийтахь хьайн баьрччехь, и хилийтахь кхидолу меттанаш а Ӏамабе, тахана Ӏарбойн мотт, Ингалс мотт, франци мотт, чийни мотт, хьенан меттанаш хаьа тахана, вуно дика хьелаш ма ду вайн. Кху заман хӀокху технологица, хьайн чохь Ӏашшехь Америке хьехархочуьнца урок Ӏамало хьоьга. Тахана даккхий неӀматаш ду-кх вай царах нийса пайда эца хиъчарна. Ма яккха. Дала вайга массо а хӀуманах доьхур долу жоп ду. Дуьнен чохь ахь яьккхинчу ханна ур-атталла ахь ламаз оьцучу хенахь дайина хи вай тахана муха, вай ламаз оьцуш, вай хьаоьхуьйтуш йолу кран, вай 10-15 ведар дӀадохуьйту. Тахана доцу цхьанхьа буро тухуш, хала доккхуш ду иза. Къел йолчу хенахь хаьа вайна Африкехь мел хала ду и. Цундела хӀара маттаха, маттаца доьзна вайн дукха хӀума ду шуна. Хьо и мел чӀогӀа хьо и бийца хьо ца вашахь а, вай хьайн маттахь ма бо хьуна кадама а. Хьо мел чӀогӀа хьо Нохчийчу, хӀан-хӀа, иштта ду цигахь, хӀара ду аьлла, дӀадоьлху вай ворхӀ стигал дехьа а доьлхий, ва хьо велча, хьо хьайн юьрта хьа а вало, эвла йисте дӀа ма вуллу хьо. Вай маттахий, махкахий ца даша, вай амал дац шуна. Вай яздархой бовза беза вай. Хьайн даймохк безар мича тӀера долуш ду те, хаьий шуна? Даймохк шен уьй тӀе юй, цигара дӀаболуш бу шуна, шен урамера дӀаболуш бу шуна, шен юьртара дӀаболуш бу шуна. Шен юьртахь хилла волу Ӏилманча, яздархо хиллий хаа деза, шен юьртахь мичахь дӀавоьллина те и яздархо, хӀун лайна те цо, муха тахана. Вай мотт Ӏамор бара шуна, вай тӀедоьзур дара шуна, хьалха санна дӀо Казахстана а, гӀиргӀизойн махка дӀа а дигина, хьайн маттах а, хьайн махках хьегош хилча, тӀаккха хуьлу-кх вай и синкхетам. Вай тахана ша долу хӀума долуш ма ду вай, вай иштта ледарло ян ца еза шуна вай. Тахана дерриг дуьне вайх тардала гӀерташ ду, хӀинца со Европе, Ӏарбой пачхьалкхашкахь дукха яхара, дукха цаьрца гергарлонаш хуьлу. ХӀинца хӀокху чохь Сайд-Хьасана элира, и нохчийн мотт, и нохчийн гӀиллакх хезчу хенахь, цецбовлий, чӀогӀа мукъам бу шу, алара цо. Со мукъам беш яц, делахь царна хеза-кх мукъам бу шуна, шу маттаца ма чӀогӀа хаза мукъам бу, бах цара. Бан ма буй, элхьамдулиллахӀ. Хьан дӀадуьло кхузара, хьалха хӀара тхан мохк хилла, хӀара хьалха тхан латта хилла олуш, цхьа а ца ваьлла вай дуьнен чу. ХӀокху Кавказехь, хӀокху дерриг юккъехь и уггаре хаза мохк белла вайна Дала. Мотт белла, гӀиллакхаш делла, вай гӀиллакхаш мел хаза ду, ма чӀогӀа ду. ХӀинца соьга боху, аса Ӏарбойн махка яхчу хенахь цхьамма, бера дас-нанас керлацар цхьа а эхь долуш хӀума ма дац, и нохчий аша чӀогӀа иштта де аьлла. ХӀинца пайхамар, Деле салам-маршалла хилла, цо шен йоӀ бераш ма хьистина боху аса. Хьистина шен доьзална безий массарна а ма хаьий, хаьий, беза кхоьллина бу доьзал. ТӀаккха нохчий ахь иштта алахь бах иза, эхь хӀунда ду бах цо. Эхь ду аьлла, важиб дина, декхар дина, цхьа а бехкам бац хьуна иза. ТӀаккха вуьшта цхьа гӀиллакх дуй, гӀиллакх муха дай нохчийн гӀиллакх? Вай нохчийн гӀиллакх хьан дог ца лазош, хьан са а ца лазош, хьан дегӀ ца лазош ду нохчийн гӀиллакх. Цо хьан дегӀ ца лаздо, хьан са а ца лаздо, хьан дог ца лаздо-кх цо. Воккха хилий-кх хьо, воккха хилча, хьайн кӀентан йоӀа бераш цо и хьосташ хилча, делахь хьо воккха хилча хенахь, хьо берийн амале ма воьду, хьан хӀара шен дахарах, шен доьзалах Ӏехавели хӀара олий, хӀинца со кхарна баш оьшуш меттиг яц олий. И шайтӀа ма дай шен диктанташ яздеш. Оцу воккхачунна и дага ца даийта, вай и метта эца 10 эха сохьтехь ма хьастахь хьайн къандечу дене, нанне хьалха хьайн доьзал вуьшта хьеста хан ма йогӀу. ТӀаккха вайга Дала Ӏарбой хила ма ца аьлла, вай бусулба а долуш нохчий хила дезаш ду-кх вай, дуй вай? Бусулба а долуш нохчий хила дезаш ду вай. И хила, тахана чӀогӀа даг чу ца тарло соьга тахана кегий нах сахьтанашкахь хьуна хезча оьрсийн мотт буьйцуш вовшех. Зудабераш оьрсийн, со хьуьжарехь доьшуш ю, дерриг зудабераш оьрсийн маттахь ду. Вон хӀара мечигаш ма баций кхузе бусулба дин Ӏано баьхкина олий, оццул хета-кх суна. Цу цхьа жиммал забарийн яра тхан халкъалахь даимна тхо шуна йийсаре гӀур ду бохуш дуьйцуш ду, олу вай баккхийчу наха. Иштта, аша хӀун боху хьажа еана со, шу тхан кетӀа хьакхаьччал ца Ӏаш дӀаеана со аьлла. Цара дуьхьал забар йо соьга, дуьххьара муьлха организаци йогӀур ю бахара тхан чу, Нохчийчу аьлла. Дуьхьал иштта забарий. ТӀаккха тахана гой хьуна цхьа, тхо даьхкира, даймохк кхайкхира, университет студенташ хилира. Ой, уьш цхьа бархӀ тахана баьхкина ца бохуьйтуш. Тахана баккъала, оцу матта, оцу газета пусара а деш. И газет тахана интернет-ресурс ю вайн, дукха долу, Европехь долу, масийтта эзар шо долуш долу газеташ уьш электронный даьхна цара. Делахь и электронный даьхнехь церан ерг литература мел долу хӀуманца шайн маттахь ма дай, вай цхьа газет бен дац. Ас сайга хаьттича, до материальный тӀаьхьало йоцу бахам барий, культурное наследие олу цунах, эцу юкъехь хьоллам санна дуьтур дара хӀара газет. И цхьаъ. Мел муьлхха кхидолу газет хӀума электронный хир делахь, и нохчийн йоза бӀаьргашна ган деза. И хьоллам ма бай, и 100 шо а кхаьчча памятник хьоллам бу и газет. Суна хаьа, вай оьшучахь вай къам чӀогӀа яхь йолуш ду, чӀогӀа къинхетам болуш, хӀинца оцу Хонкарахь, оцу Шемахь хилла болу оцу бохаман вай къам мел чӀогӀа орцах даьлла иза. Дан ма ду вай, вай орам хаза ма бу, вай сигаьрканах, къаьркъанах дуьнен чу даьхна ма дац вай дай-нанош, вай оьзда орам болуш, вай хаза къам ма ду вай. Дала мукъалахь вешан матта а, вешан махка а пусар дан а Дала ийман, собар лойла. Дала махкана шайн болчу дехошна, ненахошна беркате кхиадойла шу.